formadores sira tuir formasaun liga ba ferramentu foun, hodi fó formasaun ba profesores, diretór eskola sira, ne'ebé identifika estudante ho kondisaun defisiente. Formasaun ne'e hala'o iha Salaun João Paulo II, Comoro, kuarta ne'e. Diretór Jerál Planu Polítika Inkluzaun, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Raimundo Zeneto dehan, formasaun ne'e liga liu ba uza ferramentu foun atu bele fó formasaun ba profesores no diretór eskola sira ne'ebé atu identifika estudante ho kondisaun defisiente. Responsavel EMIS, sira EMIS, funsionáriu tékniku estabelese iha munisípiu hotu-hotu, munisípiu de Maida, oinsá atu levantamentu dadus ba alunus, inklui ba alunu sira ho defisiente. Nia dehan, oinsá sira bele hatene ferramentu ho formuláriu manuál, agora ba dijitál, no mós kona-ba preenximentu instrumentu formuláriu sira. Iha fatin hanesan, Xefe Edukasaun Inkluzivu Zé Monteiro dehan, partisipante ne'ebé partisipa iha formasaun ne'e, hafoin sira simu formasaun sei tun ba munisípiu. Asisténsia señór DG, Prezidente informa loke ona ne'e formasaun durante loron ualu. Loron tolu semana ida-ne'e to'o sesta, depois segunda kontinua fali to'o fali sesta. Konteúdu husi formasaun ne'e oinsá atu esplika ferramentu liga ho formasaun no mós konteúdu oioin. Formadór sira ne'ebé uluk tuir formasaun kontinua tuir hodi kompleta sira-nia koñesimentu. Jacinta Siqueira, STL News.